Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Baka di a teki presi 6 mun langa leki beve bevelhebber tiriman fu wi legre dya na ini Sranan, luitenant-kolonel Kiwasen tron beve bevelhebber tiriman fu wi legre Ofi Ofi. Kolonel Werner Kiwasen meki sweri leki nyun tiriman fu a legre a tapu 27 fu oktober di psa de. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a wani taki a nyun tiriman fu wi legre disi en ati de tapu a soifri presi, èn ini en taki nanga en du a mus sori taki en na ekte man èn e waka krin pasi. A ministeria fu Gosonta Fersi pristeri wan plan di e waka fu 2021 te go miti 2030. A plan disi na fu sorgu taki ini a yari 2030 nanga 16 prosenti a sani di wi e kari baarmoederhalskanker sa mu saka. Tumsi furu umasma e lasi libi srefi ete fu a sortu takru siki disi. Den bun bigi droga di e feni ini den ten di don na wi baka de na a denki nanga a prakseri fu a ministeria fu Justitsi anga Skowtu Afersi. Fu dati ede meki ministri Kenneth Amoksi kari ala sma kawan fu luku fa fu seti a safety moro bun a tapu fu namku un nyun lanpe, Nieuwe Haven sobun. A bigi pote de kawan feni presi a tapu 25 fu oktober di psa de. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.